Che maitei horyvéva Diario Extra omoñe'ẽvape. Che, Juan Félix González, Jateity del Norte, San Pedro-ygua. Ahai ko ñe'ẽpoty hérava Yvytu. Amoite ararapógui oku'éma ko yvytu, opaitéva ka'avógui hyakuãngue péina ogueru. Hi'ãgui ñande apytépe teĩ ñasãi py'arory, anítei ko'ẽ ambuépe ñaneañuã vy'a'ỹ. Yvytu piro'y porã ome'ẽva ku tetia'e, vy'apavépe jaiko hag̃ua maymavéva oñondive, ñande reko iporãitéva nahi'ãiete ñambyai, yvy apére jaikovéva aníkena py'atyai. Cháke yvytu ipochýrõ ha'e ko ndaijokohái, py'aguapýpe jaiko'ỹrõ hendive nañanepohãi. Yvytu imba'e porã arapy reko potĩme, omyasãi yvoty ryakuã marangatu kunu'ũmíme. Aníntekena tapére ojuhu mba'e ky'aita, ogueraháne ijapére ñande rógape oheja. Avei ko ipochyetérõ ka'aguy jepe oitypa, ndaha'éi mba'evetérõ chupe g̃uarã ogaita. Ojuhúva ko ogueraha haperãme oñemoĩva, omosarambi hag̃ua py'aro ñanembyaíva. Upéicha jave yvytu ndoikuaaséi mba'eve. Tupã añoite ikatu ohapejoko ichupe. Pevarã ko irũnguéra Ñandejára ñanembo'e ñañembo'e maymavéva taipotĩ ñande rekove. Aguyje.